Is de Róisín méid ní gléasáin an scéil seo. Muicín a dul ar scoil. Ar maidin dé luain bhí an muicín sa labhí. Chléig a bháthir Oirig a son, siise. pan sé hocht a chlog. Chimmel an muicín beag a rá chrúi bíon dá thuaile. Bhí an colla fós Amach as an labilet. sa an bhuc fór. Cad chuige. Sa an muicín. Inniu van loon, agus níorde dollar skol. Sa an bháthir. Bhí an muicín beag mí hásta. Uh-oh. Seisin. D'éirigh sé agus chuir sé a bhríste. Nig doig. Sa an bhuc fór leis. Tá sé magal hana. Sa an muicín beag. Ná níos in é. Rug an bhuc fór chlúis Chuir an muicín beag scradas. Bog déim. Seisin. Agus déim had é. Fuair sé galúnach agus tuáile. An son chuir sé a chrúbín beag san isce. Tá tiisce seo fór. Seisin. No, bí kaint. Sa an bhuc fór. Ag nig tú féin láhrach. De ní sé a hrón agus a smig agus a éadan. An son de hrimig sé féin. Tá nite inis. Seisin. Déach an bhuc fór Níor níos de chlósa, ná de winál. Siise. O, farre, féach an macín beag sa lách. Nig sí féin dó iad. Chuimil sí go crua agus bhí sé a gol. Is de véil. Siise. Glán de chuin fiacal inis. An son chuir sé léana bhain féin agus bóna glán agus a chasóig íon dearg. Dis sé a bhric fást le scían is le forc. Thug an bhuc fór pingandóch an míl seán. Tá chuir sé a leabhar féin a ascail agus an son dimig sé leis ar scoil agus ag amhrán go bíon dó féin. Hey